Chara tumna nangi wakalda akali ngasidi aigi wakalsina nangu nusiri haibadi nang nomadi soidana makana kiri nomadi nangu ningam latraba matanda aigi leiram loi nanga tina klaba matanda aigi leiram loi dugo nangu nusiri ki atradi haininga ai leitana ngasi fawa fondokana tamli ngasidi nangu ne kamra nangu aina kaya musi haiba nusi raga nusi we nusi raga nusi we haibaki napsito karigino aibu asu mahaliba karigino aibu asu minadriba no akangre ngasi aidi kari maka kangre nanga thado chakiba matamdagi pura emptiness oibe wakalda the lady aidi kama kamdre aigi putsisi Laklaroidabi mahaki wakaldo kalalu nangi thamoida fauribado kangi aishu matamgi chela pukrabi bhakti Laklaroi kalanu Atiyada tokli thazai fazai kaluba oiningluba aipege iradani kalage masidi ataza maso kari leche lakta lole kari nara tubagino kari nara lebagino ina pegi lamna lekriba aibu hundo piramriba kari gina kari ira lebagino kali ngasidi akadum kangda lady wakalsina kali kari maram gino adubu kangli ngasidi na ahenba tapami haibado oire ahenba tatibi haibado nang taina nusinari matamba nangna aibu nuksi kaina haikiba wahi sindang ngasidi tatana tare tatana angle aina namu kaya mati nusi kaya mati kangli haibado isur mahak na kangin na kandraba sunga si fawa nambu aina nusiri haibasiri achumbane Laklaroidabi mahaki wakaldo kalalu nangi thamoida fauribado kangi aishu matamgi chela pukrabi bhakti Laklaroi kalanu Naitung taba punsini minuksi yaudra mapukni atra yaudra minuksi prana kana dabu taina rini taina from later punsini wansa senu itanta kamau narva tamusina nambu nusiri alakini haibe asa hingli ngasi su tanta nambu ta lining oriba aisi wa ale ngasindi nangna matam ama aina nambu kaya mati nusiri aina nambu kaya mati pamziri alimba oiwe ngasidi liglu dagi chai kriwa sigi atra kanga baga nambu ina tigi leram kidra ninsilam kidra aibu kalam kidra aigi wakal nambu yaka bata oyu haina kaliwa aisi nambu nusidi haisira wakal sina lebi ngasi fawa nangi dama kali aigi wakal sina kali nambu nusiri nambu nusidana lekini putsi suku simagi